W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami. Święty Ojcze Augustynie, módl się za nami. Synu pobożnych łez świętej Moniki, módl się za nami. Ojcze i założycielu zakonu pustelników, módl się za nami. Wybrane światło doktorów, módl się za nami. Gorliwie studiujący Pismo Święte, módl się za nami. Nauczycielu teologów, módl się za nami. Wzorze apostolskiego życia, módl się za nami. Sławny głosicielu Słowa Boskiego, módl się za nami. Obrońco wiary, módl się za nami. Zraniony miłością Chrystusową, módl się za nami. Biskupie wielkiej pokory i litości, módl się za nami. Światło rozpraszające ciemności błędów, módl się za nami. Źródło boskiej wymowy, módl się za nami. Ojcze wielu zakonów, żyjących pod Twoją regułą, módl się za nami. Łaskawy obrońco uciekających się do Ciebie, módl się za nami. Pociecho ubogich i utrapionych, módl się za nami. Przez przedziwne Twoje nawrócenie, módl się za nami. Przez miłość, którą pałałeś w obronie wiary, módl się za nami. Przez Twoje prace, którymi wspierałeś Kościół, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módlmy się. Wszechmogący Boże, odnów w Twoim Kościele ducha, którym obdarzyłeś świętego Augustyna, biskupa, abyśmy napełnieni tym duchem pragnęli i szukali Ciebie samego, bo Ty jesteś źródłem mądrości i dawcą miłości wiecznej. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen.